Nyob zoo rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, hnub no kuv Npis Thoj yuav los muab ib qho kev paub los ib qho kev kawm coj los mus tham qhia rau peb txhua leej txhua tus kom peb tau taub los yog kom peb paub. Qhov hnub no kuv yuav coj los mus tham no yog tham txog ntawm peb faim txiv neej, ntawm peb cov txiv neej uas khib poj niam dhau lawm na. Hnub no kuv yuav muab coj los mus piav qhia rau tsoom poj niam kom lawv tau taub kom lawv nkag siab txog peb os. Qhov peb khib no nws tsis yog peb khib mus qhov phem qhov tsis zoo, tab sis thov kom khib raws qhov kev ncaj ncees. Muaj qee leej qee tus nws khib kawg qhov khej dhau lawm. Qhov no yog ib qho ua rau xiam peb cov txiv neej lub ntsej lub muag ib txhia na yom. Hnub no kuv yuav muab coj los mus dig kom yam no ntxaws rau peb txhua leej txhua tus kom peb to taub los kom peb paub los yog kom faim poj niam lawv paub hais tias peb cov txiv neej khib los yog vim qhov twg peb ho khib. Peb cov txiv neej khib poj niam no ces muaj ntau hom khib na. Muaj ib hom mas lawv khib thab mab das xwb, thab mab das ua niam txiv no lawm ces yog kom tsis khib kiag nws tsis tau, tiam sis yeej yuav tau khib. Yog koj tsis khib lawv ces koj yeej tsis hlub lawm koj thiaj tsis khib. Tab sis khib no los thov kom khib kom yog kev yog cai na, seem kev seem cai khib na. Es tsis txhob ev raws rab khib puab raum yus nraub qaum tas li na. Kuv pom ib txhia txiv neej mas khib poj niam mas ntuj, tab tias kuv kiag xwb los kuv twb lam qha ntawm na, kuv twb meem txom. Mas sob lus no mas kuv yuav tham ncaj qha rau peb cov txiv neej txhua leej txhua tus uas tab tom khib poj niam na. Koj tus poj niam twb txiav txim siab los yuav koj, txiav txim siab los nrog koj nyob, tso ib puas tsav yam tseg nrog koj nyob, es koj khib nws ua dab tsi? Kev khib txhob muab tham qhia ntawm koj lub siab lub ntsws no rau kom koj tus poj niam los yog koj tus niam tsev paub tias koj khib nws npaum li cas. Mas poj niam no mas nws muaj ntau hom thiab os. Peb cov txiv neej khib es khib kom yog kab yog kev yog kev yog cai. Ib txhia txiv neej mas tam tseeb li, kuv pom mas khib poj niam mas poj niam tawm plaws ntawm rooj mus kiag tod yog tsis tau qhoj tus txiv xwb mas, los txog ntua xwb mas tus txiv mas cem mas ua heev ntag na. Tom koj mus yog mus aim qau los yog mus deev hluas los lawm xwb ntag. Es koj tus poj niam tawm plaws no tod xwb leej twg txawm tsis yuav muab deev na. Laus tsw txiab tsuag ntag leej twg tsis yuav thab na. Es peb txiv neej yawg no yuav tsum hwj xwm koj lub meej mom kom tus mas txhob rhuav koj lub ntsej muag rau teb chaws ntsia mas. Koj tus poj niam koj pom xeeb yuav los yog nws siab ci ncaj plawv tsis ncees na, nws deev hluas rau koj pom, zaum ib koj tsis pom zaum ob tsis pom tab sis zaum peb koj yeej tsum pom xwb na. Koj yuav mus khib ciaj khib tuag li. Peb cov txiv neej mas siv tsis tau ib txhia na. Qhov no yog kuv tham ncaj qha rau cov txiv neej khib khib poj niam xwb na. Yog koj tsis khib, tsis raug koj na, tsis ua cas na, koj txav deb deb na. Kuv tab tom hais rau cov khib poj niam xwb os. Khib kom yog kab yog kev, koj tus poj niam no koj yuav mus khib lwj khib liam li poj niam mus tom tej los txog xwb los poj niam twb mag qw lawm. Mag qw thaum kawg ces yog khib poj niam, poj niam mus deev hluas xwb. Ua yog koj tus poj niam deev hluas npaum ntawd ces twb tsis nrog koj nyob lawm, yog koj phem npaum li ko. Nws mus lawm ces nws tsis los li lawm ho. Laus plaub tsib caug xyoo lawm leej twg tsis yuav tham na, peb plaub caug xyoo lawm leej twg tsis yuav tham na. Yeej muaj, tiam sis cov poj niam zoo tsawg tsawg tus xwb na. Koj ua txiv no koj yuav tsum coj kom tu, txhob mus khib kws dhau khauj khej lawm. Qhov xoo khib mam khib, tsis xoo khib txhob mus khib. Peb txiv neej tsis hais txhua leej, tsis hais tsawg tus khib tag nrho li lawm, tiam sis mas luag cov ntse luag khib los luag tsuas hais tib lo ces koj niam mus dab tsi cas mus ntev luaj, hauv tsev hauj lwm ntau lawm. Li no thiab tiag. Es koj no khib poj niam, koj yuav mus khib lwj khib liam li, poj niam twb los tsis tau txog tsev los twb xov tooj tsawm los txog tus tsev xwb ces twb cem lwj cem liam lawm. Ces mus ces los poj niam, poj niam hais poj niam qhov hej phom, poj niam mus ub mus hauj lwm no tsis tau tiav los xwb txawm sis rho qw rau poj niam, txawm sis ntaus ib txhia tib si ntaus thiab ncaws xwb. Peb cov txiv neej mas txoj kev khib mas yeej muaj na, yeej muaj. Khib mas yeej es rawv rab khib ntag, tiam sis mas txhob muab khib kawm khov khe xwb, kom lub teb lub chaw thiaj saib tau koj, saib tau kuv, saib tau sawv daws peb cov txiv neej Hmoob na. Es koj no es koj mas tham meej no rau nej cov poj niam, peb cov txiv neej yog thaum lawv khib tuaj mus, cov txiv neej mas ib txhia mas lawv khib mas khib tiag tiag li. Koj tawm plaws rooj xwb ces yeej xav tias koj deev hlua lawm ntag. Tab sis qhia meej rau koj hais tias cov txiv neej khib koj no mas vim rau qhov tias nws ua tsis tau txiv os. Nws ua tsis tau txiv, mas nws nrog koj pw tsis tau, mas nws tawm kiag mus tod xwb mas nws yeej xav tias, koj tawm mus kiag tod xwb mas nws yeej xav tias koj mus deev hlua lawm xwb ntag no. Cov txiv neej no khib khib poj niam ces yog qhov no xwb na. Nws tsis yog khib li cas, nws khib qhov tias nws nim no ua tsis tau txiv lawm na. Ces nws muaj khib tias tsam nws nrog koj pw tsis tau lawm ces nws pais tod, koj pais tod ces koj yuav mus nrwb no ces nws khib qhov ntawd heev xwb, xav xwb ces twb mob siab heev lawm. Ces koj los txog ces twb rho qw rho nrig rho ncaws taw rau koj. Cov txiv neej khib poj niam mas nws yog hom no yog hom ntau dua. Mas tham meej no rau peb cov txiv neej thov thiab, khib poj niam no kom khib tsawg thiab. Laus li koj laus li kuv laus li peb na, yuav mus khib ua dab tsi? Xab maim no nws xab maim, yam no thas xab maim lawm, lawv yuav siab phem rau koj ces lawv mus kiag tom tej xwb ces lawv phooj phooj no tas ces twb los na koj cas paub. Txhob xav, koj xav hom twg ces koj yuav tau hom ntawd. Es hnub no kuv muab tham meej no rau koj, cov txiv neej khib poj niam thov tseg. Txoj kev khib no coj mus xav lwm yam. Yog koj tsis pov koj tus kheej ces koj lub neej puas lub neej yuav ntsoog yuav muaj npa ham txog rau nej lub neej qhuav qhuas. Thaum kawg poj niam tsis yuav koj ces koj yuav tsis muaj chaw cob cuab. Es hnub no kuv vam thiab cia siab hais tias qhov lus no, sob lus no kuv tham tua qha rau cov neeg, cov txiv neej khib khib poj niam, poj niam tawm plaws ntawm rooj, ntawm qhov rooj mus xwb ces ib chim los ntev zog xwb ces twb mag qw lawm. Ho ib txhia tawm plaws ntawm taw rooj pais tsis tau qhoj tus txiv xwb ces los txog ces twb mag ntaus lawm, twb mag ncaws lawm. Thov tseg thiab peb cov txiv neej. Poj niam no lawv toob kas koj txoj kev hlub kev hais lus zoo xwb, lawv tsis toob kas qhov ntawd li koj. Es thov tseg peb cov txiv neej. Tham tua qha rau cov txiv neej khib poj niam xwb na, yog cov koj tsis khib poj niam, xav deb na. Es vam thiab cia siab hais tias peb cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj ywg txhua leej txhua tus, thov kom peb cov txiv neej txhob khib poj niam kev khov khe. Txhob muab koj lub siab lub ntsws no rau poj niam paub, yog thaum poj niam paub lawm ces poj niam yuav tsis hwm yuav tsis yam no mloog koj hais lawm. Es hwj xwm koj lub meej mom kom tau. Es kuv Npis Thoj vam thiab cia siab tias ntsib koj li no xwb, ntsib sawv daws li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm daim video yom. Es zoo siab ntau, thov kom peb cov niam cov txiv ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.